Hola, buenas tardes amigos de Magic Dreams Barcelona. Entre pinares perfumados, caminos antiguos y el azul profundo del Mediterráneo se esconde uno de los rincones más auténticos y emocionales de la Costa Brava, Cala Salguer, situada a pocos minutos de Palamós. Más que una cala es un paisaje detenido en el tiempo, donde la tradición marinera continúa respirando con naturalidad y el respeto por el entorno. Situada aproximadamente a unos 120 kilómetros de la ciudad de Barcelona, eh, se llega en una hora y media aproximadamente, una hora 45 minutos en coche, dependiendo del tráfico y la temporada. El trayecto forma parte del encanto del viaje, atravesando paisajes mediterráneos, campos al Ampurdá y carreteras panorámicas que anuncian la llegada al litoral más salvaje de Cataluña. Cala Salguer conserva uno de los conjuntos de barracas de pescadores mejor preservados del litoral catalán. Estas pequeñas casas, construidas originalmente como refugio para pescadores y sus embarcaciones, mantienen todavía su carácter humilde y auténtico. Pintadas en tonos suaves y orientadas hacia el mar, forman una postal viva del pasado mediterráneo. Hoy siguen siendo propiedades privadas protegidas patrimonialmente. No son alojamientos turísticos ni negocios comerciales, sino un legado cultural que explica cómo se vivía cuando el mar marcaba el ritmo de la vida cotidiana. Pasear entre ellas produce la sensación de haber entrado en una historia que continúa intacta. La cala está integrada dentro de un entorno natural protegido que conecta con la playa de Castell mediante el histórico Camí de Ronda. El paisaje combina roca natural, pequeñas entradas de arena y aguas extraordinariamente transparentes, ideales para el baño tranquilo y el snorkel. No existen grandes construcciones ni infraestructuras invasivas. La naturaleza domina el escenario y el visitante se convierte en observador respetuoso de un equilibrio delicado entre mar y bosque mediterráneo. La riqueza natural del lugar resulta especialmente fascinante. El entorno está formado por pino piñonero, lentisco, romero silvestre, tomillo y vegetación adaptada a la salinidad marina que perfuma el aire especialmente en primavera. Para los amantes de la naturaleza y la observación de aves, Cala Salguer es un pequeño santuario donde pueden verse gaviotas patí amarillas, cormoranes descansando sobre las rocas, vencejos, golondrinas marinas e incluso algunas garzas o rapaces costeras en tránsito. La biodiversidad marina también es notable. Sus fondos rocosos albergan doradas, lubinas, sargos, obladas, pequeños meros y pulpos, lo que convierte la zona en un lugar apreciado para el snorkel y la pesca recreativa responsable, siempre respetando la normativa vigente. Llegar a Cala Salguer forma parte esencial de la experiencia. El acceso más habitual se realiza caminando desde el aparcamiento de la playa de Castell a unos 15 o 20 minutos por un sendero entre pinos con vistas abiertas al Mediterráneo. Existe aparcamiento habilitado en Castell, mientras que el transporte público conecta Palamós con La Fosca y Castell, aunque el último tramo siempre se realiza a pie para preservar el carácter natural del enclave. Este pequeño esfuerzo contribuye a mantener la calma y la autenticidad del lugar. La cala carece deliberadamente de bares, chiringuitos o instalaciones turísticas masivas. Esa ausencia es precisamente su mayor lujo. Cerca del área de Castell pueden encontrarse zonas de descanso y merendero natural, así como restaurantes y servicios completos en La Fosca y el centro de Palamós. Se recomienda llevar agua, alimentos ligeros y mantener siempre una actitud responsable con el entorno. Debido a su condición de espacio natural protegido y al riesgo de incendios forestales, las barbacoas y cualquier tipo de fuego están estrictamente prohibidos. En la actualidad, en 2026, Cala Salguer continúa siendo uno de los últimos refugios auténticos de la Costa Brava. Las políticas de conservación han permitido preservar su identidad frente al desarrollo urbanístico que transformó otras zonas del litoral mediterráneo.
Aquí no hay ruido urbano ni prisas, solo el sonido del mar golpeando suavemente las rocas, las barcas descansando sobre la arena y la sensación profunda de regresar a un Mediterráneo esencial. Visitar Calasalguer es una experiencia emocional más que turística. Al amanecer, la luz dorada acaricia las casitas de pescadores y el mar permanece en calma absoluta. Al atardecer, los colores se vuelven suaves y el paisaje invita a la contemplación. Es un lugar que no se visita únicamente con la mirada, sino con todos los sentidos, recordándonos que la verdadera belleza reside en aquello que ha sabido permanecer fiel a su origen.